بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Нехеца гьаб дарс тун букӀана ФатхӀул МугӀин абулеб тӀехьалъул дарсаздасан. Цо чияс цогидасда хӀал гьабунани чи чӀвазе абун, гъов жинца хӀал гьабурав чиясда тӀадаб букӀунин абулеб бакӀалде щун тун, рецӀел босизе, жинца рес кьезе, гьединго жинда хӀал гьабурав гъов чи чӀвазе абун, гъосдаги тӀадаб букӀунин абун, гъоб рецӀел босизе, рес кьезе. Нехеца цебесеб дарсида цӀалана, цо чияс цогидасда рукӀин къазабунани чи чӀвалареб бакӀалда, кӀиябго рохо къотӀиялда яги мачӀчӀуялда, цинги гъолдалъун гъов кутакалда унтанани, хвананани, цинги гьеб бугин абун бокьун чи чӀвайилъун. Гъодинан рукӀин гъос чи чӀвалареб бакӀалда къазабураб мехалъ гъолдасан щибниги асар загьирлъичӀонани, сразуго хванани яги дагьаб заманалдасан хванани, гьеб бугин абун бокьун чи чӀваялда рехиараблъун. Гьединго нехеца цӀалана, цо чияс цо чи жанив тӀамунани, гъосда тӀад нуцӀа рахъан, цинги гъов тӀагӀамалдасаги, хинекъиялдасаги яги кӀиялъулго цоялдаса нахъе чӀвананани, гъоб хинекъейги, гъоб тӀагӀам кьейги тӀалаб гьабиялдасаги гъов нахъе чӀвананани хозегӀан вакъуца яги къечон, гъосда рехиарав холеб гӀансеб заманги ананани гӀемерисеб куцалда вакъуцаги къечоцаги, гьеб бугин абун бокьун чи чӀвайилъун. Гьединго нехеца цӀалана гьеб вакъуца хвеялъе, тохторзабаца гӀорхъи чӀезабунин абун гӀемерисеб куцалда чи вакъун хвеялъе, 72 сагӀат цоцазда хурхунин абун. Гьединго нехеца цӀалана Ибнул ГӀимад абулев гӀалимчи жив гьетӀанин абун, гьев чиясул хӀакъалъулъ жинца цогидав инсанасде ишара гьабурав нусалдалъун гъов хӀинкъизе гьавун, цинги гъов инсанасде тӀаде гъосухъа нус бортанани щибниги къасдги гьабичӀогун, гьеб бугин абун бокьун чи чӀвайилъун жинца рецӀел боси тӀад гьабулеб. Зайнуддинил мугӀалим Ибну ХӀажарас абунин абун нехеца цӀалана, гьев Ибну ГӀимад абулев гӀалимчи жинде гьетӀараб жоялъулъ бахӀс бугин гӀалимзабазул абун. Щайгурелъул гъос гъов инсанасде доб нусалдалъун къасд гьабунгутӀиялъе гӀоло, цинги нухлъун лъолеб бергьинабураб бугин абун, бокьун чи чӀвайилъун гъоб кколарин абун, бокьун чи чӀваялда рехиараблъун гъоб кколин абун. Гьелдаса хадубги Зайнуддиница хъвалеб буго, жинда Аллагь гурхӀаяс: تنبيه: يجب قصاص بسبب كمباشرة، فيجب على مكره بغير حق. КантӀизарийила, тӀадаб бугила къисас, ай рецӀел босизе рес кьезе тӀадаб букӀуна сабаблъун ккеялдалъун, жинцаго чи чӀваялде жив лъугьарав чияс гьес рецӀел босизе кьезе тӀадаб букӀунеб гӀадинан, гьединго жив сабаблъун кканани цогидав чияс чи чӀваялъе, гьев чиясдаги тӀадаб букӀунила рецӀел босизе жинца рес кьезе, цинги тӀадаб букӀунила къисас, ай рецӀел босизе рес кьезе, жинца цогидав чиясда хӀал гьабурав чиясда инсан чӀвазе абун, щибниги хӀакъ гьечӀогун. Дица мисалалъе босун, щибниги хӀакъ гьечӀогун, цо чи чӀвазе абун цогидасда хӀал гьабунанани, дида тӀадаб букӀуна дун чӀвазе абун рес кьезе, гьединан рецӀел босизе рес кьезе тӀадаб букӀунила. بأن قال: اقتل هذا وإلا لأقتلنك، فقتله، وعلى مكره أيضا. Дица абулеб буго цо чиясде, дуца гьав чи чӀвайин абун, чӀвачӀунани дица мун чӀвазего чӀвалин абунани дица гъосде, цинги гъос, дица жинда хӀал гьабурав чияс гъов чи чӀвананани, дида тӀадаб букӀуна рецӀел босизе рес кьезе гъосул ирс босулел чагӀазухъе. Гьединго гъов дица жинда хӀал гьабурав чиясдаги тӀадаб букӀунила рецӀел босизе рес кьезе, къисас гъосдаги тӀадаб букӀунила. Щайилан абунани, ИгӀанату ТӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, щайгурелъила, гъос жиндирго нафс нахъе хутӀизе тӀаса бищанила. гъов дир кодо нус гӀадинан, алат гӀадинав вугонаниги, гъос живго нахъе хутӀи гъов инсанасдасаги гъоб тӀаса бищанил, гъосда хӀалабур вугонаниги, гъос жив нахъаги хутӀун, гъов чи чӀвазе абун гъоб тӀаса бищанил. Эхиялъул жинца хӀалабурав чиясдаги тӀадаб букӀуна рецӀел босизе, рес кьезе, гьединго жинда хӀалабурав чиясдаги тӀадаб букӀунила рецӀел босизе, рес кьезе. وعلى من ضيف بمسموم يقتل غالبا غير مميز. Гьев чиясда тӀадаб букӀунила жинца хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалеб соналде бахинчӀеб химадуе загьрудалъун гьоболлъи гьабунани гӀемерисеб куцалда жинца чи чӀвалев. Гьев чиясда тӀадаб букӀунила жинца къисас, ай рецӀел босизе, рес кьезе. Гьоболлъи гьабулеб буго дица анкьо яги микьо сон бачӀеб химадуе, ай хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалеб соналде бахинчӀеб химадуе гӀемерисеб куцалда жинца чӀвалеб загьруялдалъун, гьеб мехалъ дида тӀадаб букӀунила рецӀел босизе, рес кьезе. فإن ضيف به مميزا أو دسه في طعامه الغالب أكله منه فأكله جاهلا فشبه عمد. Цингийила гъоб загьруялдалъун хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалев чиясе гьоболлъи гьабунанани, яги гъосул тӀагӀамалде жанибе гъос гъоб загьру бугеб жо къазабунани, гъос кваналин абун жиб бергьунеб гьеб тӀагӀамалде жаниб къазабунанани, гъоб загьру бугеб жо, цинги гъов хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалеб соналде вахарав чияс гъоб тӀагӀам кванананани жинда хьачӀогун гъоба загьру букӀин, гьеб мехалъ гьеб кколела бокьун чи чӀваялда рехиараб чи чӀвайилъунин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. ИгӀанату тӀалибин абулеб тӀехьалда хъвалеб буго, лъазеги лъан гъоба загьру букӀин гъов хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалеб соналде вахарав чияс гъоб квананани, гъов гъолдалъун хвезеги хванани, цинги гьеб букӀунела тӀаса кколеблъун, ай щибниги гъоб жинца загьру барав чиясда тӀадаб букӀунарила. فيلزمه ديته ولا قواد لتناوله الطعام باختياره. Цингийила жинца гъоб загьру букӀинги хьачӀогун гъоб тӀагӀам кванарав чияс гъоб тӀагӀам кванараб мехалъ, гъоб тӀагӀам жинца кьурав чиясда тӀадаб букӀунила, гъоб бокьун чи чӀваялда рехиараб чи чӀваялдалъун тӀалъулеб дият, ай 100 варани гъосда тӀадаб букӀунила. Амма рецӀел босизе, рес кьезе тӀадаб букӀунарила, щегорехи гъоб хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалеб соналде вахарав чияс гъоб загьру бугеб тӀагӀам жиндирго ихтияралдалъун гъос гъоб квананила. Гъосда гъоб кванайин абун цониги чияс хӀалабулеб букӀинчӀила. وفي قول قصاص لتغريره وفي قول لا شيء تغليبا للمباشرة. Цо загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъов загьру бугеб тӀагӀамалдалъун гьоболлъи жинди гьабурав, гъов хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалеб соналде вахарав чи гъов хвараб мехалъ, гьагъав чиясе тӀагӀамалда гъоркье гъов загьру жобарав чиясда тӀадаб букӀунин абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон рецӀел босизе, рес кьезе. Щегорехи гъов хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалев чи гъос гуккарав вукӀиналъе гӀолойила, гъоб тӀагӀамалда жанибе жинца гъоб загьру жобаялдалъун. Цоги загӀипаб рагӀиялда рекъон абулеб буго, гъов жинца гьоболлъи гьабурав чиясда тӀад щибниги жо тӀалъуларин абун. Щегорехи, гъоб хьикӀабги кошабги батӀа бахъизе хьалеб соналда вахарав чи, гъов живго тӀагӀамалде вачӀарав вугила, гъос жинцаго квананила гъоб. Гьеле гьеб рахъал бергьинабун, гъов жинца гьоболлъи гьабурав чиясда я рецӀел босизе, рес кьезе, я дият кьезе тӀадаб букӀунарин абун абулеб буго загӀипаб рагӀиялда рекъон. وعلى من ألقى في ماء مغرق لا يمكنه التخلص منه بعوم أو غيره وإن التقمه حوت ولو قبل وصوله الماء. Гьанже цо чияс цогидав чи жинца гӀанкъизавулев хехье рехананани, гъоб хехьа гъосие хвасарлъизеги рес букӀунареб хинхан бугонаниги яги цогидаб жо гьабун бугонаниги, Гьединан хвасарлъизе рес букӀунареб чи гӀанкъизавулев хехе цо чияс цогидав реханани, гьагъасдаги тӀадаб букӀунела къисас, ай рецӀел босизе рес кьезе. Гъов, ас хехе рехарав чи кӀудияб ччугӀаялъ къулчӀананигицин гъов хехе щвелалда цеве. Дица цо чи рехана, хин хъан бугонаниги яги цогидаб жо абун бугонаниги, хехе къватӀиве хвасарлъизе гъосие рес букӀунарев чи гӀанкъизавулев хехе рехана гъов чи. Гьагъов чи хехе щвелалда цеве, хӀуталъ, ай ччугӀаялъ къулчӀананигицин дида тӀадаб букӀунила гъов хвеялдалъун рецӀел босизе рес кьезе. فإن أمكنه تخلص بعوم أو غيره ومنعه منه عارض كموج وريح فهلك فشبه عمد ففيه ديته. Цингийила гъов чи гӀанкъизавулев хехе дица дов чи рехараб мехалъ, гъосие рес букӀунеб бугонани, хин хъан бугонаниги, яги цогидаб жо абун бугонаниги, жив гъов гӀанкъиялдаса хвасарлъизе, цинги гъов хвасарлъиялдаса нахъе чӀвана цо тӀаде бачӀунеб жоялъ, карачел бачӀун гӀанкъана, яги гьуриялъ гӀанкъизавуна, гьединан гъов чи хвананани, гьев кколела бокьун чи чӀваялда релълъаралдалъун чӀварав чи кколела дица гъов. Гьелъул цинги бокьун чи чӀваялда релълъаралдалъун чи чӀваялъул дият, ай 100 варани, дида тӀадаб букӀунила. وإن أمكنه فتركه خوفا أو عنادا فلا دية. Гьанже дица гъов чи гӀанкъизавулев хехе рехарав чиясе рес букӀана, хин хъан бугонаниги, жив хвасарлъизе гӀанкъиялдаса. Цинги гъос гъоб хвасарлъулеб жо живго тана гьабичӀогун, хӀинкъун вугонаниги яги инкар абун бугонаниги. Дуца рехана дун, дуца хвасараве дунин абун инкар абун чӀолев вуго. Гьебмехалъ дун гъов гъожанив рехарав чиясда тӀадаб букӀунарила дият кьезе, ай гъоб 100 варани кьезе тӀадаб букӀунарин абун хъвалеб буго Зайнуддиница, жинда Аллагь гурхӀаяс. Аллагьас нехее тавфикъ кьеги, чи чӀваялдасаги цогидав чиясда зулму хӀалабиялдасаги цӀуни гьабизе Аллагьас нехее кумек гьабеги, нехеца гьаб дарс гьаниб тела. والحمد لله رب العالمين.